Hafha fhethu ho sumba ro vha sumbedza ku video nyana kha ḓi to thoma. Ro ḓa nga tsho khetshi structure. Hetshi structure tsho ima nga yeneyi nḓila. Ndi tshetshi a huna tshiṅwe ni vhone vha khou vhona tshiṅwe kani ndi tshetshi. Ri kha ḓi ya phanḓa ri ḓo vha pendela ra vha fhedzela tshone. Ho dzula nga iyi nḓila. Fhethu he ra thoma hone ri khou vha sumbedza hone. Ro thoma kha dzikhona hanefha hafha. Hafha no uri a zwi a pombana hezwi zwithu zwa dzula muyani mani. Ra vhona uri to zwi itisani.